härra Maurus, palub teid üles. Kuidas oli teie nimi? Indrek Paas. Midagi meelis, mis härra Maurus teile ütleb? Ja tema teab, mis tema ütleb. Ärge kunagi pange raha kasti, vaid tooge ikka härra Mauruse kätte. Tulge või südajuselt, tulge ja koputage uksele. Näete nende kõp, aga mitte rusikagi nii terve maja ärkab. Sest härra Maurus ei maga kunagi, kui temale raha tuakse. Tema paneb raha raamatusse, siis on kindel. Inimene sureb raamat mitte. Mida te kõige rohkem armastate? Kuidas teile meeldib minu nimi? Ramilda? Väga ilus. Minu õige nimi on Miralda, aga Ramilda on ilusam, peenem, suursugusem. Miraldas saab palju iluseid nimesid. Miralda, Marilda, Rimalda, Ramilda, Ridalma, Radilma, Diralma... Lõpmata palju. Kui ma ise seisvaks saan, muudan oma nime Ramildaks. Annan keisrile palvekirja. Mis teie arvate, kas keisr annab luba? Ma arvan küll. Tõesti. Tõesti. Eelmisel korral jäi mul kiri pooleli. Mina tahan teile nimelt öelda, kui hirmus tänulik ma olen teile nende sõnade eest, mis te mulle ütlesite, kui seisime seal pika musta laua ääres. Seal seisime elus teine teisele kõige lähemal. Kahju, et ma seda tol korral ei teadnud, siis oleksime võinud seista teine teisele veel lähemal. Doktor ütleb, et armastus teeb ilusaks, aga minu kohta see vististi ei käi, sest mina lähen päevalt aina hirmsamaks. Mulle tundub, nagu oleksin ma teile ainult haiget ja kurja teinud. Aga kui ma tunnen, et mind võidakse armastada, et mind võidakse isegi peale surma armastada, ega ma siis nii halb ja kuri olegi, eks ole nii? Tahtsin veel öelda, et kui ma teile enam ei kirjuta, siis te teate, mis minuga on. See on ehk viimane kord, kus ma pliiatsi kätte võtan. Viimasel korral panen ka oma nime alla, sest varsti pole ma üldse muud kui paljas nimi. Panen ta kirja lõppu nagu lõhneva lille, kui ma ainult teaksin, missugune lõhneb teie meelest kõige paremini. Kas Ramilda või Rimalda? Radilma või Ridalma, Darilma või Diralma, Dalmira või Dilmara.